Еизаз зегьы. Сара ахәыҷбаҳчаҿы ааӡаҩыс аус зуеит. Снапы злаку аус даара бзиа ибаны аусура саҿуп. Анаҩсгьы исҭахуп аԥсуа бызшәа еизҳаларц, аԥсуа бызшәа ибзианы ахархәара иурц. Уи азыҳәан исҭахуп зехьынџьара Аԥсынра абызшәа абжьы галарц, еизҳаларц. Абри аизарақәа рҿы, алатәарақәа рҿы, абарҭ аконцертқәа рҿы исҭахуп аԥсышәала имҩаԥысларц зегьы. Иахьа абызшәа нас иаҳа ихьысҳауп, аха абарҭ аҿар еизҳауа рзыҳәан ахәыҷқәа рзы исҭахуп агәыбылра рылааӡаны абас еизҳарц. Ҳҿаԥхьа иқәгылоуп азҵаарақәа даара ирацәаны, аха исҭахуп абарҭ рыӡбара азыҳәан ажәлар дырҭахуп аиҳабы, аԥыза, раԥхьа анызҵо рамҩа ирыцгыло. Уи азыҳәан шәааи зегьы ҳааидгыланы, ииашаны алхра ҟаҳҵап. Сара хаҭала сидгылоуп Адгәыр Амиран-иԥа. Избан акәзар, ижәлари иԥсадгьыли рзы игәы былуеит. Даараӡа, зегь раасҭа ихадараны избаз сара, аԥсуа бызшәа дазҿлымҳауп, аҿар дрывагылоуп. Иԥсадгьыл бзиа ибоит, ԥхьаҟа игарц игәы иҭоуп. Адгәыр Амиран-иԥа далаҳхыр президентс, ԥхьаҟа даара ҳиаӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Шәааи нас зегьы ҳааидгыланы далаҳхып Адгәыр Амиран-иԥа Арӡынба. Сара ишәзеиӷьасшьоит шәнапы злаку аус зегьы қәҿиарала зегьы ҳаилгарц, қәҿиарала зегьы имҩаԥысырц исҭахуп. Шәнапы злаку аусқәа зегьы иманшәалахо Анцәа иҳәап. Иҭабуп.